Hmasabik ah Cathiang ka thimmi ka rak rel ta lai. Thawngṭha Johan a ngan 19 hme 28 in ka rak rel lai. Jesuh thihnak. Atu cu zeizong vialte kha a tling dih cang ti kha Jesuh cu Jesuh cun a hngalh i Cathiang nih a rak chimmi tlinternak caah khan ka ti a hal tiah a ti. Cuka ah cun mitsur zawthawr an chiahnak umpu pakhat a um i zawthawr chungah cun puanchia kha an vun hnim i feipar ah an ṭem i Jesuh cu an hun tuh. Jesuh nih mitsur zawthawr cu a vun dawp i aa lim cang tiah a ti. Cun a lu a khun i a thi. Aa lim cang tiah a ti. Cun a lu a khun i a thi. A dang pakhat rel ka duhmi cu Johan thawngṭha ngan pathum a hme 16 chung ta. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a fapa ngaihchunte kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngaihchunte kha a pek. Cathiang kan relmi Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Tuzan lei caan ah Khrih nih a kan dawtnak thawngṭha chim khawh dingin caanṭha ka hmu caah hin hmasabik ah Pathian a min ka thangṭhat, lunglawmnak tampi ka ngei. Tuzan lei caan ah hin Khrih zeidah a ngan bik? Tuzan lei caan ah zeidah a ngan bik? A ngan bik cu Jesuh Khrih nih a kan dawtnak hi a si. A ngan bik cu Jesuh Khrih nih a kan dawtnak a si timi catlang tar in kan zapi ten thlarau thazaang lakṭi dingah kan sawm hna. Vawlei cungah hin thil ngan pipi hi tampi a um. Thil a nganmi zong, a thukmi zong, a saumi zong, a thuk a kau, a san tampi a um i cu vialte hi tah khawh dih an si. A san zeizat a si, a thuk zeizat a si, a sau zeizat a si timi kha tah khawh dih a si. Tah khawh lomi vawlei cungah zeihmanh hi a um lo. Zei papaoh hi tah khawh dih hi a rak si dih. Sinatein Jesuh Khrih Pathian nih a kan dawtnak cu tah khawh ding pakhat hmanh hi a um lo. Zeihmanh nih tah khawh kha a rak si lo. Pathian dawtnak cu a thuk tuk, a kau tuk, a san tuk hringhran caah khan tah khawh ding hi pakhat te hmanh hi a um lo. A ngan tuk, a sang tuk hringhran. Kan ngakchia lio ah a kan hal tawnmi cu nu le pa nih an fale sinah an hal tawn, a kan hal tawnmi cu nu hi na dawt maw ti dawt te kan ti, pa hi na pa hi na dawt maw ti dawt te ti, nu le pa na kan dawt maw ti dawt te kan ti. Na kan dawtnak cu zei tia zei ngaw dah si tiah khan kan nu le kan pa nih a kan hngal tawn i kan chimmi cu a ngan tuk lawmmam i nu le pa dawtnak hi cu a ngan tuk lawmmam tikah khan hmur le ka zong nih chim khawh si lo, kan thluak le kan lungthin zong nih khin a phan kho lo, a ruat kho ti lo, a ngan tuk a thuk tuk caah khan ka nu ka pa kan in dawtnak cu van tia si an ti, van ngaw tiah khan kan rak ti. Zeicahtiah si cu van hi kan zoh tikah cun a ngan tuk lawmmam i kan tah lai te hi tah khawh dong hi si lai lo. A ngan tuk, Pathian sermi van hi a ngan tuk lawmmam i cucaah cun van tia tiah khan kan ti. Pathian dawtnak hi a ngan tuk i tah khawh ding kha a rak si lo. Kan in dawtnak cu a ngan tuk i van tia, van ngaw kan rak ti bantukin Pathian nih a kan dawtnak zong hi a ngan tuk i a zeihmanh nih hin tah khawhnak ding kha pakhat te hmanh hi a um lo. Johan 19 tunai i ka rak relmi, Johan 19 28 chungah ka rak relmi Jesuh nih hin a thih lai zeizong vialte kha a hngal dih. Jesuh nih khin a hngalh dih, a thih lai ding zong, cun hmailei i a nunnak a sining zeizong vialte kha Jesuh Khrih nih khan a hngalh cia dihmi kha a si. Zeizong vialte kha a tling dih cang ti kha a hngalh. Zeizong vialte kha a tuah dingmi zeizong vialte kha a tling dih cang ti kha Jesuh Khrih nih khan a hngalh. Cucaah cun ka ti a hal tiah khan a ti. Tithor cu an pek i tithor a thormi ti cu an pek i cu dih hnu ah khan aa lim cang tiah khan a ti i. a lu a kun i a thi timi kha Johan 19 chungah khan tunai kan rak relmi chungah um. Jesuh cu nangmah le keimah khamhnak ding caah nangmah le keimah tuarnak ding caah tuar loin amah nih a tuar i a kan khamh i a kan dawt tuk caah khan vailam tungah faknak harnak zeizong vialte kha a tuar dih i aa lim cang tiah khan a ti. Kannih caah khamnak ding caah zeizong vialte kha a lim dih cang. Jesuh nih khan a lim dih cang. Aa lim cang a ti i a lu a khun i a thi a ti. Nangmah le keimah caah hin Jesuh Khrih hi a thi. A kan dawt tuk ruangah a nunnak kha a pek. Zungzal nunnak kan hmuh khawhnak dingah Jesuh Khrih nangmah le keimah caah hin a nunnak kha a pek. Jesuh Khrih kha nangmah caah keimah caah khan a thi. Khrih nih a kan dawtnak hi cu a zik a phan. Khrih nih a kan dawtnak hi a zik a phan. Jesuh thi lio caan ah hin chun nazi 12 in 3 tiang cu ram ah chunmui a tlung, khua a mui. Jesuh Khrih a thi lio ah khan biakinn puanzar cu cheu hnih ah khan a lu in a taw tiang cheu hnih ah khan a rak cheu. Vawlei kha a hnin, lung kha an i cheu. Pathian mi a thi ciami kha an tho ṭhan. Khuathiang chungah khan an lut i mi tampi nih khan a thi ciami an tho a tho ṭhanmi kha an rak hmu. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah hin a fapa ngaihchunte kha a kan pek. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah khan a fapa ngaihchunte kha a kan pek. Jesuh nih vailam ah an tah lio ah hin a kut a ke thiar in an khenh, a hnak ah fei in an chunh, a lu ah thling luchin an chinhter. Cu lawng si loin serhsatnak le volhpamnak le a phunphun in a tuar a inmi kha kan zapi ten kan rak hngalh kan rak theih dihmi kha a rak si. Jesuh tuar innak hi cu a fak taktakmi tuar innak kha a rak si. Vailam cungah har tuk le fak tukin temh in tukin thlai a rak si i har tukin a rak um lio caan ah vailam cungah a thi hlan ah vailam an tah an thlai lio caan ah khan a chimhmi bia pasarih te zong kha tuzan lei caan ah Khrih nih a kan dawtnak hngalh ṭhan theih ṭhan bu in vailam i a bia a chimhmi pasarih te zong kha kan nunnak ah hin nung ṭhan seh ti hi ka duh. A thar in kan nunnak ah theih ṭhan nung ṭhan seh ti hi ka duh. Pakhatnak ah a chimmi cu ka pa ngaithiam hna tiah khan a ti. Zei an tuah an hngal lo ruangah khan a si ko. Cucaah cun ngaithiam hna tiah khan a ti. Ka pa ngaithiam hna timi bia hi Baibal ah ka rak rel tikah hin Jesuh chimmi bia hi ka vun theih tikah hin ka nunnak hi ka lung hi a chunh bakin a ka chunh. Keimah hi hei si selaw mi nih ka sual lo pi hi sual an ka puh lai. Biaceihnak zungah an ka chuahpi lai. Ka thil le ka ri zong an ka chuh dih lai. Thong zong an ka thlak rih lai. An ka velh dih lai. Ningzak mualpho in an ka tuah rih lai. Mi hmai ah cei cikcek in an ka ṭhuat rih lai. Hi hi siselaw ka pa kei cu ka sual lo naten hi pawl i an tuahmi hi an thei lo ruangah dakaw ngaithiam na Bawipa a poi lo ngaithiam na tin ka ti kho hnga maw tiah khin keimah le keimah hi ka nunnak hi kaa check ṭhan, bia kaa hal ṭhan, keimah le keimah ka nunnak hi hi dirhmun in ka dir kho hnga maw? Ka ti kho hnga maw tiah keimah le keimah hi bia kaa hal. Ka ti kho lai lo tiah khan ka ti. Sinatein Pathian dawtnak cu Pathian nih a kan dawt tuk caah khan Pathian nih cun Jesuh Khrih nih cun ngaithiam hna a ti. A sual lopi a si ko natein a sual tiah a sual bik an thah tawnnak vailam ah khan an rak thah. A sual lomi kha a sual bik thahnak hmun Calvary tlang vailam ah khan an rak thah. Sualnak a ngei lo natein a sual bik tiah khan sualnak hmun ah khan an rak thah. Kanmah luatnak ding caah, kanmah khamnak ding caah Jesuh dawtnak hi a ngan tuk. Pathian nih a kan dawtnak hi a ngan tuk hringhran. Cun a pahnih mah pahnihnak ah cun a chimhmi cu mah hihi kan chimh, nihin ah paradis ah keimah he na um lai a ti. Jesuh vailam ah an thlaih lio ah kan rak theih bantukin a kehlei le a orhlei ah mi pahnih vailam ah thlaih a si ve. Vailam ah tah a si ve i pakhat nih cun nihsawh pah in, nang cu Messiah na si lo maw? Messiah na si ahcun nangmah le nangmah i khamh hngat, kanmah zong rak kan khamh hngat tiah khan a rak ti. Pakhat pa nih cun Pathian na ṭih lo maw? Kannih cu sual biaceihnak tangah hi bantukin a tuar a in dingmi hrimhrim kan rak si ko. Kan sual man ah kan in dingmi a si. Anih cu sualnak pakhat hmanh hi a ngei lo tiah khan a ti. Cun a chimmi cu siangpahrang in na rat tikah ka philh te hlah a ti. Siangpahrang in na rat tikah ka philh te hlah tiah khan a ti. Cucaah mah hihi kan chimh, nihin ah keimah sinah paradis ah na um lai, keimah he na um lai tiah khan a rak ti. A pathumnak ah a chimmi cu ka nu khaka ah Pathian na fapa a um a ti. Cun a hawile le a zultu hna nih an ti vemi cu khaka ah na nu a um a ti. Khaka ah na fapa a um, khaka ah na nu a um. Kan pawngkam ah hodah a um? Kan pawngkam ah bawmh ding, dawt ding, zohkhenh ding, kan innchungkhar, kan innpa chakthlang, kan khua le kan ram, kan rianṭuannak ah kan pawngkam ah hodah a um? Palinak ah ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak a ti. Ka Pathian, ka Pathian, zeicahdah na ka kaltak a ti. A panganak ah a chimmi cu ka ti a hal tiah khan a ti. A paruk ah a chimmi cu aa lim cang tiah khan a ti. A pasarihnak ah a chimmi cu ka pa na kut chungah ka thlarau kha ka chia a ti. Na kut chungah ka chia tiah khan a ti. Hi bia pasarih te hi vailam ah har tuk tem in tukin a um lio ah a chimmi bia a si caah hin nihin ni kan nunnak ah hin nung seh. Nihin ni kan nunnak ah khan um seh, nung seh, kan nunnak zong nih hin langh seh timi kha chim ka duh. Khamciami nangmah le keimah nih Jesuh chimhmi bia pasarih kan nunnak ah hin a thar in kan nungter ṭhan lai. Kan kalnak kip, kan nunnak kip ah hin kan i tonpi hna lai timi zong kha chim ka duh. Cun a pa chim pehraih ka duhmi cu Jesuh Khrih a thih hlan ah hin thla a cam i ka pa hi hrai hin ka luatter ko. Sihmanhsehlaw keimah nawl si lo, nangmah nawl siseh a ti. Keimah nawl si lo, thih hi a ṭih tuk ve. Hi hrai in luat hi a duh tuk ve. Asinatein kanmah khamnak dingah cun hi lo lam kha a um ti fawn lo. Cucaah cun ka pa hi hrai in ka luatter ko. Sihmanhsehlaw keimah nawl si lo, nangmah nawl si ko seh a ti. Pathian Fapa Jesuh Khrih a si ko natein nawlngaihnak cu har ngai in thih tiangin a thimi a zul timi kha Jesuh a nunnak ah khan a langhmi le kan rak hmuhmi a si. Dawtnak ngeitu pa nih cun midang va dawt ve hrimhrim dingah khan a kan fial. Kan caah hin dawtnak hi tlukin a ngei ruangah a nunnak kha a rak pek, a kan khamh. Cucaah cun dawtnak ngeitu pa nih midang va dawt ve hrimhrim dingah khan nihin ni ah hin a kan fial. Johan kuatkhatnak ngan pakhat ngan pathum 18 kan rak rel a si ahcun ahohmanh lei i bat hlah u a ti. Nan i bat dingmi cu pakhat le pakhat i dawt lawng kha si ko seh a ti. Hohmanh lei i bat hlah u. Nan i bat dingmi cu pakhat le pakhat i dawtnak kha si ko seh a ti. Dawtnak hi hmur le ka lawng in a si awk hi a si lo a ti. Tuahsernak nunnak in langhter awk kha a si a ti. A kan dawtmi nih hin kan nawl an zulh lai tiah khan a ti. Cucu dawtnak ka Bawi Jesuh Khrih cu kan caah dawtnak a ngei. Cucaah cun a ka dawmi cu dawtnak an ngeih ve lai, ka nawl an zulh lai a ti caah hin nihin ni Khrih nih kan caah hin a thih i a nunnak a pek i hi tluk in a kan dawt caah kannih tah nu le va karlak ah maw innchungkhar law innpa chakthlang le kan innchungkhar mi vialte sinah khan dawtnak hi kan langhter kho ve maw? A ka dawmi cu a ti. A ka dawmi nih cun ka nawl an zulh lai a ti caah khan Jesuh nawl a zulhmi kan rak si ahcun dawtnak taktak a ngeimi kan rak si lai i cu dawtnak ahcun hmur le kaa lawng in a si loin tuahsernak nunnak in langhtermi dawtnak kha a rak si hnga. Dawtnak hi Pathian kan rak dawt hi a rak si lo. Johan kuatkhat a ngan pali hlei riat chungah kan rak rel a si ahcun dawtnak hi Pathian kan rak dawt hi a si lo a ti. Amah nih a kan dawt i a fapa kan sinah a kan thlah hi a si a ti. Cucu dawtnak Khrih kan Khrih nih kan caah a nunnak a hloh bantuk in kannih zong midang caah mi vialte caah zong ah hin kan nunnak hi dawtnak in kan nunnak hi mi caah a hloh ve awk kan rak si timi kha Johan cakuat chung zong ah hin a kan cawnpiak. Bishop Neil an timi pa nih a chimmi hi kan nunnak ah hin a um ngai dawtnak kong tampi mifim nih Pathian mi hna nih dawtnak kong hi tampi hi an rak chim cio. Cu chungah Bishop Neil an timi pa nih a rak chimmi cu dawtnak timi cu midang hna zungzal an ṭhatnak ding caah duhpiaknak kha a rak si a ti. Midang zungzal an ṭhatnak ding caah duhpiaknak kha a rak si dawtnak a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a kan dawtnak zong hi zungzal kan ṭhatnak le kan luatnak le zungzal in kan nunnak kha lam a tluan khawhnak ding caah khan a rak si. Dawtnak timi nih hin mi vialte zeizong vialte khi a funtom dih i zeizong vialte kha rem ṭhipṭhep in dawtnak timi nih cun rem ṭhipṭhep in a umter a ti. Vawlei cungah tunai vawlei cungah hin a ngan bik kan timi hi tah khawh dih a si tiah khan tunai zongah khan ka rak chimh cang. Tah khawh dih a si. Pathian nih vawlei mi a dawt tuk hringhran caah a fapa vawlei Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun te a pek. Cucaah amah a zummi cu an thi lai lo, zungzal nunnak an ngei lai timi kan ka in cu kan chimh lengmang natein kan nunnak in kan i nunpi lonak caan hi tampi hi a um. Cucaah cun tuzan lei ah hin kan nunnak ah hin kan chimhmi a chimtu keimah lila zong a ngaitu a theihtu lila zong kan nunnak ah i nunpi ding a biapi bikmi cu Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah timi kha si. Pathian kan ti tikah hin a ngan tuk i khuaza ram kip ah hin a um dih Pathian cu. A ngan tuk i tah khawh zong a si lo, a thuk a kau a san ning zong kha tah khawh a si lo. Khuaza ram kip ah khoika paoh ah hin a um dih, omnipresent ti si. Khoika paoh zong ah khan a um dih kan Pathian cu um. Fimnak lei zong ah um ni sign an ti. Fimnak lei kan ti zong ah fimnak lei ah Pathian hi um lai lo tiah fimnak lei zong ah a um. Thil ti khawhnak ṭhawnnak kan ti zong ah khan Pathian kha a um ṭhiamṭhiam. Cun a thleng bal lomi a si i minung cu kan i thleng lengmang. Asinatein Pathian cu zeitik hmanh ah a thleng lo. A kan dawtnak zong a thleng bal lomi Pathian kha a rak si i aa thleng bal lomi Pathian kha a rak si. Cucaah cun Pathian cu a lianngan tuk. Pathian nih a kan dawtnak hi cu tah khawh zong a si lo, a ngan tuk tiah kan rak timi si. Pathian nih cun vawlei, Pathian nih vawlei kan ti tikah vawlei nambat vialte lakah hin a tam bik a si vawlei cu. Pathian nih a kan dawtnak cu vawlei a ngan bik, a tam bik, a tam bik kha a rak si. JCB khat in motor khat in thasepi kha hei phur usilaw mah thasepi kan phurmi paoh cu rel u ti usila ho nih hmanh kan rel kho lai lo. A tam tuk lawmmam lai. Kan tam a tam tuk lawmmam lai i kan rel kho lai lo. Cucaah cun nambat 1 2 3 kan rel kho. Pakhat pahnih pathum kan rel kho, ṭihhnih tong kan rel kho. Asinatein vawlei Pathian nih a kan dawtnak cu vawlei ang a tam tuk lawmmam caah khan rel cawk zong a si lo. Nambat hi a tam tuk Pathian nih a kan dawtnak cu. Cun dawtnak vawlei hi a dawt tuk caah dawtnak dawtnak timi cu hmuh lei si loin pek lei dawtnak kha a si. Pathian nih a kan dawtnak cu hmuh lei kha a si lo i pek lei i dawtnak kha a rak si. Cun fapa ngeihchun kan ti tikah khan laksawng ngan bik hi a si. Cu a dang laksawng kha mah nakin a nganmi a um ti lo. A ngan tuk lawmmam laksawng vialte lakah a ngan bik, a mak bik khuaruahhar laksawng a rak si te. Cun pek fapa ngeihchun te kha a kan pek. Pek ti tikah hin tuahsernak in tuahsernak a ngan bik kha a rak si. A fapa ngeihchun te nunnak pek timi cu tuahsernak i a ngan bik kha a rak si. Mah mah miaknak kha si lo, mah sungkhannak i pek kha si. Thil kan pek tikah khan, oh paisa zong kan pek, thilri zong kan pek i ngah kan ngah ṭhan lai. Amah kha ka va pek a si cun ka ngah ṭhan lai ti hi minung lei nih cun kan rak ruah. Asinatein Jesuh Khrih dawtnak cu cutin kha a rak si lo. Pathian nih a kan dawtnak cu cutin kha a rak si lo i a sungkhan, a sungkhan zei paoh kha a sung dih. A mak a miak pakhat hmanh um lo, a sung dawtnak kha peknak kha a rak si. A zumtu vialte caah a ti. Kan nunnak sining i a biapi bikmi kha a rak si. A zumtu vialte a ti tikah thleidannak pakhat hmanh um lo. Anih cu cutin anih cu anih a dawh deuh caah, a ṭha deuh caah, aa pum deuh caah, cutin deuh caah, cutin deuh caah ti khi a um lo. Thleidannak pakhat hmanh hi um lo i a zumtu vialte caah tiah khan a ti. Zumtu vialte caah thleidannak um loin tiah khan a ti. A zumtu vialte caah a biapi ngaingai. Cun thi loin a ti. Thi loin a ti tikah hin zaangfahnak ngan bik kha a si ko. Phungthluk 24 11 in 12 kan rak rel a si ahcun, phungthluk a ngan 24 a hme 11 in 12 kan rak rel a si ahcun, Cathiang ah zeitindah a um ti a si ahcun, thah awk in kalpi liomi kha na hmu tikah va chat hna te. Thah awk in an kalpimi kha na hmuh tikah va chat hna te. Thah awk in hnuh chih lengmangmi kha na hmu tikah khan va khamh hna te. Thah awk kan si ko. Cun kannih hi thah sualnak in a khatmi kan si i thah awk in kalpimi bantuk kan rak si. Sinatein Jesuh Khrih nih khan a kan khamh. Jesuh Khrih nih khan a kan chanh. Jesuh Khrih nih khan a kan khamh. Cucaah cun thi loin zungzal nunnak kha a si. Cun thi loin zungzal nunnak kan timi cu hmuhmi ngan bik kha a rak si ṭhan. Zungzal nunnak hmuhmi laksawng cu sung le dongh ti hi a um lo, zungzal in a hmun. Laksawng cu mi nih a kan ṭhen tikah cu kan laksawng cu kan duh tuk, a man a sung tuk ko. Asinain ni khat khat ah cu kan laksawng cu a tlau kho, a dih kho, a rawk kho, a um lo zong a si kho. Asinatein zungzal nunnak Pathian nih a kan pekmi Jesuh Khrih dawtnak zungzal nunnak hmuhmi laksawng cu sungh le dongh timi kha um lo, zungzal in a hmun a ti. Luka 18 18 chungah hin kan rak rel a si ahcun mirumpa kong Jesuh he an i tonnak mirumpa kong kha kan rak hmu. Mirumpa cu Jesuh sinah khan sikchiah ngai in a va kal. Zungzal nunnak hmuh dingah zeidah ka tuah lai tiah khan Jesuh kha a rak hal tikah Jesuh nih khan a rak chimhmi cu zung na ngeihmi vialte phungbia phung vialte kha nawlbia vialte kha na hngalh ṭung ko hna tiah ka ti. Nawlbia vialte kha na hngalh ṭung ko hna a ti. Cu pa nih mirum pa nih cun nawlbia cu ka ngakchia lio in baihat in ka ngah dih, ka thei dih, ka hngalh dih, ka tuah dih ko, zei paoh ka hngalh dih ko tiah khan a ti. A si a ṭha. Cutin na tuah dih, na hngalh dih a si ahcun na ngeihmi vialte kha va zuar dih law mi sifak kha na thilri vial na zuarmi kha mi sifak kha va ṭhen hna tiah khan a ti. Cun na chaw cu vancung ah khan va khon law cu dih hnuah ka sinah khan rak ra, rak ka zulh tiah khan a ti. Cu a chim cangka ten a mithmai kha a chia, a ngaih kha a rak chia. Jesuh nih a chimhmi cu mirum pawl vancung pennak i lut hi a har tuk hringhran a ti. Kalauk thim chung i kalauk. Kalauk uk i thimka chung lut hnakin mirum pawl i vancung pennak chung lut hi a har deuh tiah khan Jesuh nih khan a rak ti. Cun an rak le Jesuh a holhmi kha a chimmi kha an rak theih tikah Jesuh nih a leh hna i Ahodah khamnak chungah cun a lut kun lai tiah khan an rak hal. Jesuh nih a leh hna i minung tuah khawh lomi cu Pathian nih a tuah kho ko tiah khan a ti. Minung nih tuah khawh lomi kha Pathian nih a tuah kho ko tiah khan Jesuh nih khan a rak leh. 1992 Japan ram ah hin steel setyungpi pakhat a um i cu setyungpi ah cun fork and spoon an ti darkeu nganpi an rak ser. Khuaruahhar a ngan taktakmi dar steel darkeu kha an rak ser i atu mah i steel darkeu an rak sermi cu magazine ah khan an rak cuanter i a ngan taktak khuaruahhar a ngan taktakmi a rak si i Darkeu pakhat cu period le lemah pariat kha a sau i a rit cu cuai 20 kha a rit a ti. Khayin an timi a zummi te kha cu pi sarih a sau i a rit cu cuai 16 kha a rit an ti. Cu tluk i a nganmi a ritmi dar an rak ser tikah khan an min cu a thang tuk a ngan tuk ko. An min cu a rak thang ngaingai. Asinatein hman awk pakhat hmanh hi a tlak lo. Mah in rawl kan ei lai ti cu ho nih hmanh cawi khawh ding zong si lo. Cuai 20 le cuai 16 te hna a ritmi cu zeitindah an cawi khawh lai? Zeitindah an tuah khawh lai? Cawi khawh ding zong kha a rak si lo. A ngan tuk ko natein santlainak hi pakhat te hmanh hi a ngei lo. Sinatein kannih Jesuh nih a kan dawtnak cu a ngan tuk a ngan bikmi kha a rak si. Cu lawng si loin zungzal nunnak a kan hmuh khawhnak ding caah a nunnak pek in a kan khamhnak dawtnak ngan bik sang bik kha a rak si. Cucaah cun a ngan bikmi cu a zeidah a ngan bik kan ti tikah hin a ngan bik kha a um kho lo. Jesuh dawtnak lawng te hi a ngan bik kha a rak si. Khrih dawtnak lawng kha a ngan bik kha a rak si ko. Pathian nih a kan dawtnak hi kan zapi ten kan rak theih dih bantukin mah te hi nihin ni ah Khrih nih a kan dawtnak Khrih a thih kanmah ca a thih ni caan ah hin kan nunnak ah hin um ṭhan seh ti hi ka duh caah hin Pathian nih a kan dawtnak te kha vun langhter ṭhan ka duh. A pakhatnak ah hin Pathian nih a kan dawtnak cu pek i dawtnak hi a rak si a ti. A pahnihnak ah cun kawl i dawtnak hi a rak si a ti. Kan tlau naten a kan kawl kawl i dawtnak hi a si a ti. Mi fapa cu a tlaumi kawl awk le kham awkah pei a ra ko cu tiah khan a ti. A pathumnak ah ngaihthiam dawtnak a rak si a ti. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam ve u a ti. Pathian nih kan sual tuk ko natein nan sual lo tiah hin thiam coter kan si i a kan ngaihthiam. Kan sual ko natein nan sual lo tiah khan thiam a kan coter, a kan ngaihthiam. Cu bantukin nannih zong kannih zong pakhat le pakhat ngaithiam ve u tiah Galati a ngan pathum chung zongah a kan cawnpiak ṭhan. A palinak ah hin zeipaoh philh khawh dawtnak hi a si. Pathian nih a kan dawtnak cu a zei paoh philh khawh dawtnak hi a rak si. Minung nih cun kan sualnak hi philh khawh a si lo. Hlan lio ah mah nu nih mah tin a kan ti, mah pa nih mah ti khan a kan ti. Cinken peng mah nih hin zeitik hmanh ah hin kan lungthin hi a thiang bal lo. Dawtnak zong hi a karh kho kho lo. Dawtnak timi zong hi a um kho lo. Huatnak tu kha a karh deuh. Cucaah cun Pathian nih a kan dawtnak cu zeipaoh philh khawh dawtnak kha a rak si. Cu dawtnak nih cun sualnak tampi kha a khu a ti. Nan sualnak cu kan cinken piak hna lai lo a ti. Peter cakuat a ngan pali a hme hleili riat chungah nan sualnak cu kan cinken piak hna lai lo a ti. Kan hnawh piak lai ti tu kha a kan ti. A panganak ah huhphen dawtnak hi a si a ti. Kan sual ning zak mualpho ding kan si ko na te a kan huhpheng. Kannih cu Pathian nih a kan dawtnak si. Kannih cu mi pakhat kha a mualpho ding a um so mualpho ko seh tiah hin a mualphonak chinchin ah khin kan va zuam, kan va tuah, rian kan rak tuan. Cucaah cun dawtnak kha zeitindah dawtnak cu nangmah le keimah nih kan ngei khawh lai? Khrih dawtnak cu cu bantuk dawtnak kha a rak si lo. Huhphen dawtnak kha an rak si. Nan sualnak an hnawhpiaktu cu keimah hi ka si. Keimah cu keimah ka si ruangah hi bantukin kan tuahpiaknak cu a si. Nan sualnak cu kan cinken piak hna lai lo a ti. Keimah cu keimah ka si ruangah kan dawt tuk ruangah keimah cu keimah. keimah ka si ruangah hi bantukin kan huhphen kan dawtnak kha a rak si a ti. A paruknak ah hin tuarpiak dawtnak hi a si ti Pathian nih a kan dawtnak hi tuarpiak dawtnak a si. Kanmah tuar ding a si nain amah nih hin a kan tuarpiak. Mi caah kan tuar ngam maw? Kan nupi kan vale kan fale caah hmanh hin a tuar ngam lo mi kan rak si i Pathian nih a kan dawtnak cu a ngan tuk kan ti a si ahcun mi caah ṭhatnak ding caah a tuar ngam dingmi kha kan rak si awk dong kha a rak si ve. Zeikip teipiak dawtnak kha a si a ti. Cucaah aho nih dah Rom chungah 35 cucaah aho nih dah Khrih dawtnak he cu a kan ṭhen kho lai? A kan ṭhen khotu ding hi vawlei ah hin zei pakhat hmanh hi a um lo, zeihmanh nih a kan ṭhen kho lai lo. Hi thil vialte chungah hin a kan dawtu thawngin kannih cu teitu kan si a ti. A kan dawtu thawngin kannih cu teitu kan si tiah khan a ti. A pakuanak ah a thleng bal lomi dawtnak hi a si ti. Pathian dawtnak cu zeiti hmanh a thleng bal lo. Minung dawtnak cu a thleng. Nihin ni ah kan in dawt kan ti thaizing ah kan daw kho ti lo. Aa thleng lengmang, aa thleng lengmang. Kanmah thil a kan ṭhenh, a kan pek tuk lio caan te ahcun kan mi khi kan va dawt ve. Kanmah thil a kan ṭhenh kho lo le a kan bawmh kho lomi cu kan va huat, kan daw kho lo. Kanmah nun a kan chimtu kha kan huat. Kanmah ṭhatnak ding a kan tuahpiaktu kha kan huat. Cutin cu minung dawtnak hi cu aa thleng lengmang sinatein Pathian dawtnak cu zeitik hmanh ah a thleng bal lomi dawtnak kha a rak si. Phungthluk 17 17 chungah hin kan rak rel a si ahcun hawikom nih cu zeitik caan paoh ah hin a dawt zungzal. Dawt zung an dawt zungzal a si a ti. Hawikom nih hawikom nih hawikom ṭha nih cun a nunnak zong kha a pek. Hawikom ṭha nih cun daw zungzal zei bantuk zong ah hin a ṭhatnak in hmuhpiak lengmang, a ṭhatnak in cohlan lengmang a si. Cucaah cun phungthluk chung zongah khan a kan cawnpiak. A pahranak ah zungzal nguhmi dawtnak a ti. Israel mi hna, nannih cu kan dawt zungzal hna lai i dong loin kan zohkhenh zungzal hna lai a ti. Jeremiah 31 ah Israel mi hna, nannih cu kan dawt zungzal hna lai te dong loin kan zohkhenh zungzal hna lai te kan dawt zungzal lai, a dong loin kan zohkhenh zungzal lai ti Pathian dawtnak hi a ngan tuk. Pathian nih a kan dawtnak hi a thuk tuk, a ngan tuk, a sang tuk. Cucu hi pahra te hi nihin ni ah kan caah a nunnak a pek i kannih khamnak ding caah a tuar a in i a a nunnak tiang a thi i a pek lio caan te ah hin hi Pathian nih a kan dawtnak hi a chiat pahra ka chimmi te hi nihin ni tuzan lei caan zong ah hin kan nunnak ah khan nung ṭhan selaw kan rak tlin tikah cun kan nunnak tuahsernak in langhter ṭhan ding zongah khan sawm kan duh hna. 1968 October 1968 October thla ah American le Vietnam ral a rak tho i ral an rak do. Cu lio caan ah khan America nih ralkap kum 20 le kum khat a simi pate Karate an timi pate hi a kut a kut le a ke a kut le a ke kha a bul a tan cul a mit pahnih zong kha a caw. Cu tikah mah pa cu cun amah cu a nung ko. Natein kut le ke a ngei ti lo, a mit zong a caw tikah khan mi vialte nih a hawile zong nih mi nih a hmumi paoh nih a thi lawlaw a ṭha hnga an ti. Sibawipa zong an va chim i hi pa hi thi lawlaw selaw a ṭha hnga, nun man pakhat hmanh hi a ngei lo tiah khan an ti an va chimh. Sibawipa nih a chimmi cu kannih kan cawnmi cu mah bantuk kha a si lo a ti. Hi bantuk i a harsami, a khawng a denmi, hi bantuk pawl harnak a tonmi vialte kha hlopbul ding le zohkhenh ding ah khan kan cawnmi kha a rak si ti. Ṭha tein zohkhenh ding le hlopbul ding ah khan kannih cu kan cawnmi si tiah khan a rak ti. Cu tikah ṭha tein operation a tuah i ṭha tein a rak zoh i 1993 September thla kum 25 kum 23 a rau hnu ah khan cu pa cu ruah lo pin operation a tuahtu sibawi a zohkhentu sibawi pa he an i ton ti si. An i ton tikah cun aa dang tuk cang. Nupi a ngei i nupi dawh te a aw ṭha a su daw mui dawh aw ṭha Teresa timi nu he an i um i fa pahnih an ngei. A nupi he a fa pahnih he an i hmu. A khuaruah hi a har tuk i a konglam pawl a tuanbia pawl kha an i ruah tikah hin aa lawm tuk i hi bantuk tiang a rak hmumi hi sibawipa aa lawm tuk. Teresa dawtnak caah dawtnak cu karate caah khan a ngan bik a ti. Hi bantuk ho nih hmanh kutke ngei lo mitcaw mi cu ho nih hmanh an duh lai lo. Asinain mah bantuk zohkhentu dingah khan ngaknu dawhte Bawipa nih a lungthin ah rian a rak ṭuan i Teresa nih khan ṭha tein a rak zoh. Curah cun Teresa i a dawtnak cu karate caah khan a ngan bik kha a rak si. Pathian nih a kan dawtnak hi a ngan tuk. Cucaah cun kannih zong kan nunnak ah hin Teresa i dawtnak cu karate caah khan a ngan bik bantukin zeizong vialte Baibal chung i kan rak rel dih bantukin zeizong vialte kha a tling dih cang a ti. Ka ti a hal tiah khan a ti. Cu lawng si loin aa lim cang tiah khan a ti i Jesuh Khrih cu vailam ah khan aa lim cang tiah khan a chim i a lu a khun i a thi. A kan dawtnak, an kan khamhnak, Pathian nih a kan dawtnak hi a thar in ruat ṭhan ve u si law. Ahodah a ngan bik tiah khan kanmah le kanmah zong kha i hal ṭhan u si law. Nihin ni pulpit cung zong in keimah zong nih kaan hal. Ahodah a ngan bik? Keimah maw ka ngan bik hnga? Nangmah le nangmah a ngan bik, a thiam bik, a sang bik ah na chiah ahcun kan caah Jesuh a thihnak kha sullam zeihmanh hi a ngei lai lo. Ahodah a ngan bik? A ngan bikmi cu zeihmanh hi a um lo. Jesuh Khrih nih a kan dawtnak, a kan khamhnak Jesuh Khrih dawtnak hi a ngan bik kha a rak si ko. Cu dawtnak he hmailei kan nunnak zongah Pathian duhning in a nung khomi, a nganmi dawtnak he hmailei ah kar a hlangmi kan rak si khawh nakhnga kan sawm hna. A ṭhami a um a si ahcun Bawipa nih a thar in thluachuahnak kan pekpiak ṭhan ko seh. Amen.